الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بعث نبينا صلى الله عليه وسلم بدين الإسلام وخص مراتب الأولياء والعلماء بالمعرفة التامة على سائر الأنام وربى بأنس المحبة ومكاشفة ومشاهدة فنالوا أعلى المقام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام كل إمام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أولي البحجة والكرام. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن من الشاكرين. أما بعد, yang sama-sama kita muliakan guru kita seberatan, khususnya guru ulun Ayahanda Tuan Guru Haji Bakran dari negara, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat, jamaah Maulidur Rasul yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih kepada tuan rumah meminta ulun mengisi acara pada malam hari ini. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur akan Allah Ta'ala sekalunia rahmat taufik hidayah nugurah lawan kita beratan karena manasati sama-sama kita dikumpulkannya dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam acara mentakzimkan, membesarkan daripada kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan seberatan terutama tuan rumah dapat syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam, sampaikan salam kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat dan qarabah ila yaumil qiyamah. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bulan Maulid adalah hal keadaannya dikatakan jawaban salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena mana sudah menjadi tradisi untuk kita seberataan datangnya bulan Maulid, kebanyakannya umat Islam seluruh dunia membesarkan, mentakzimkan daripada kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena acara-acara tersebut banyak mengandung hikmah, banyak mengandung manfaat, baik itu dunia maupun akhirat. Dan acara tersebut juga itu menghidupkan daripada sunnah-sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan acara tersebut juga menambah mahabbah kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena acara tersebut diceritakan hal ihwalnya Rasulullah, perjuangannya Rasulullah untuk menyelamatkan umat manusia daripada alam gelap menuju terang benderang, menuju untuk keselamatan dunia dan akhirat. Jadi sabaharinya daripada ulama-ulama kita kebanyakannya senantiasa bila datang bulan Rabiul Awal
senantiasa memeriahkan acara kelahiran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi kita di negara Masya Allah bulan Kedemayu Tuan Guru, siang malam dini hari, apalagi itu jadi adat yang subuh langsung ya kelak turunnya pas katopat. Nah itu Masya Allah luar biasa, Masya Allah, menandakan kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menandakan kita sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kasih sayang kita kepada Rasulullah tersebut dibuktikan dengan kita mengorbankan sebagian pemikiran, sebagian tenaga, bahkan duit untuk merayakan daripada kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man azzama maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan liqiraatihi la yakhruju minad dunya illa bil iman wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Barang siapa membesarkan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan liqiraatihi, dan adalah ia menjadi sebab terlaksananya acara. Ikhlas berapa duit habisnya, pemikiran dan tenaganya, semata-mata niat membesarkan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yakhruju minad dunya, kada keluar ruh sidin daripada jasad sidin, illa bil iman. Alhamdulillah. Ini berapa bis ke sini ya? 2 kah? Masya Allah, tabarakallah. Julun orang negara beritaan nih. Insya Allah. Ayo. Berapa duitnya? Kada teh hitung. Kayak apa pemikirannya? Kada tahu lagi. Kayak apa tenaganya? Uyuh luar sana. Kenapa? Hatinya ada mahabbah kepada Rasulullah. Maka hal keadaan mahabbah itulah yang menyelamatkan kita dunia dan la yakhruju minad dunya, kada keluar ruh pian daripada jasad pian, illa bil iman, mainkan akhir hayatnya nyaman muntungnya mengucap kalimat la ilaha illallah. Ini luar biasa. Jadi rugi benar membesi duit ya kah? Kada umpat bemaulitan, rugi benar dunia dan akhirat, karena orang termasuk kada bersyukur dengan hal karena hadirnya Rasulullah sallallahu wa yadkhulul jannata bighairi hisab, dan ia kaina di akhirat dimasukkan ke dalam surga dengan tiada hitung-hitungan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah terus kemana terusnya? Terlalu lawas kita ini kelandungan boleh kulun kan negara jauh beli kolam ini. Insyaallah. Nah ini barokah kita, barokah luar biasa dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa orang mahabbah kepada Rasulullah? Kenapa orang cinta kepada Rasulullah? Karena mengetahui hal kebesarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laulaka jika tidak karena engkau wahai Muhammad, jika tidak karena engkau wahai Muhammad, ma khalaqtul aflaq, tidak menjadikan aku seluruh alam semesta. Jadinya alam semesta, jadinya seluruh dunia dan akhirat berkah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ingin membanyu saben hari
Tahukah jamaah sabarataan banyu nang kita kinom dijadikan ia berkah daripada Rasulullah. Kita bahinak saban hari nyaman, kita bahinak oksigen nang kita hirup. Tahukah kalian sabaratan bahwasanya nang kita hirup itu, udara nang kita bahinak itu, oksigen nang kita bahinak itu dijadikan ia berkah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanah nang kita jajak, tanah nang kita ganai, tanah nang kita tajaki rumah dijadikan ia berkah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Api nang kita pakai saban hari dijadikan ia berkah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bumi, langit, sabarataan, bahkan diri kita, jasad kita, ruh kita dijadikan berkah daripada Rasulullah. Kayak apa kita kada mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Kita hidup ni berkah daripada Rasulullah. Jika ada Rasulullah kita kada dihidupkan. Jika ada Rasulullah kita tidak diciptakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ya masa kan dimulakan Allah. Sebagaimana kita kada cinta kepada Rasulullah. Kita tak makan, kita tak jajak, kita tak hirup udaranya, kita tak pakai apinya, itu berkah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah nang mengetahui, inilah menambah rasa mahabbah kita, menambah kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi rawi yang kita baca daripada ayat Al-Qur'an bahwasanya Rasulullah harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Rasulullah mengharapkan kepada kita seberatan. Rasulullah mengharapkan kepada kita seberatan supaya kita selamat dunia dan akhirat, supaya kita berpegang kepada Allah, berpegang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berat penderitaan Rasulullah, berat penderitaan Rasulullah untuk menyampaikan risalah Islam. Bahari Rasulullah wafat Mamarina Sidin, wafat Bini Sidin, makin gencar orang kafir Quraisy hendak membunuh Rasulullah. Rasulullah hendak diusir daripada kota Makkah. Rasulullah diembargo, Rasulullah kada dijual barang makanan, Rasulullah kada boleh dijual barang pakaian. Maka secara sembunyi-sembunyi diperintahkan Rasul sahabat hijrah ke Madinah. Rasulullahnya bang menyiarkan agama Islam ke negeri Taif. Dibawahi sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Yazid bin Harisah. Yazid bin Harisah ini dibawa Rasulullah secara sembunyi-sembunyi menyiarkan agama Islam ke negeri Taif. Cuma sebelum sampai ke Taif bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah terdahulu rombongan Abu Jahal dan mata-matanya manuduhi apa ngarannya memprovokasi bahasa wayah ini dan memberitahukan kepada penduduk Taif, wahai penduduk Taif, karena ada Muhammad datang lawan kawannya menyampaikan agama nang hanyar, maubah daripada keyakinan nenek moyang kita bahare. Jangan percaya, jangan mengikuti, usir ia, pukuli ia, tawaki ia, bunuh ia. Datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke negeri Taif. Didapatilah pemuka-pemuka Taif, tokoh-tokoh masyarakat Taif pada waktu itu. Setelah didapati disampaikan Rasulullah hal kadannya keislaman, disampaikan Rasulullah akan risalah beliau. Ternyata bagian negeri Taif sudah hal kan terpengaruh dengan perkataan daripada Abu Jahal. Makanya negeri Taif kada menerima akan pemasukan daripada Rasulullah. Seketika itu Rasulullah diusir, seketika itu Rasulullah ditawaki lawan batu. Jamaah
sekalian yang perlu kita ketahui, Rasulullah itu berjalan 3 pal keluar daripada Taif. Sepanjang jalanan Rasulullah ditawaki lawan batu. Zaid bin Harisah melindungi Rasulullah dari muka, dari belakang, dari kiri, dari kanan. Tidak ada lagi hal keadaan terlihat jasadnya Zaid bin Harisah mengandung darah sebagian. Ini daripada sayangnya sahabat kepada Rasulullah. Cuma nang melindungi hanya saikungannya. Maka tawakan orang kafir pada saat itu mengenai akan diri Rasulullah. Rasulullah karena kepalanya berdarah, Rasulullah karena bibirnya berdarah, Rasulullah sallallahu alaihi pada saat itu hal keadaannya teraniaya. Kada gampang gawai perjuangan Rasulullah nyamatakan umat. 3 pal jamaah sekalian. Ulun jarah ka negeri Taif dipadahkan kawan. Nah ini sami onang batu nang ganalnya hendak ditawakan lawan Nabi kita. Batunya ganal kayak jamban, hendak diturunakan dari atas gunung. Mana waki Nabi kita, cuma Jibril menahan sampai wah ini tagana batunya. 3 pal Rasulullah jamaah berjalan keluar daripada Taif, senantiasa ditawaki, babiniannya, lalakiannya manawaki, kakanakannya manawaki akan Rasulullah. Kayak apa kita kada sedih mendengar cerita ini untuk menyelamatkan umat Rasulullah. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Zaid bin Harisah sayang luar biasa lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Darah Rasulullah di tanah Sidin. Kada sampai darah Rasulullah ke bumi. Ditakoni, ya Rasulullah kenapa pian manahani darah pian? Ya wahai Zaid sahabatku, seandainya darah ini titik sampai ke bumi, niscaya Allah Ta'ala melakukan azab pada penduduk Taif ini. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kadahakun Rasulullah. Turun Jibril, turun malaikat nang menjaga gunung. Ya Rasulullah, ulun diperintahkan Allah Ta'ala, apa nang pian kehendaki ulun laksanakan. Seandainya pian menghendaki gunung-gunung negeri Taif dilemparkan ke kampung Taif, mas saya kampung Taif tenggelam dengan batu-batu. Apa aja Rasulullah? Wahai Jibril, wahai malaikat yang menunggu gunung, aku diciptakan Allah, aku di atas kirutus ke dunia bukan untuk menjadi azab bagi umatku, tetapi aku menjadi rahmat untuk mereka. Wahai malaikat, kadahakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diri-diri mereka kada beriman, langkah mudah-mudahan juriat-juriat mereka beriman kepadaku. Inilah hatinya Rasulullah, ini hal ihwalnya Rasulullah untuk menyelamatkan kita seberataan. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada saat itu Jibril menawarkan, ya Rasulullah, biar ada doa mustajabah, keluarkan saat ini. Kada ya Rasulullah, kada Tuhan Jibril kada keluarkan. Doa itu kena keluarkan di padang mahsyar ya Jibril. Kaina umatku, kaina tak kumpul berataan, ada nang membawa dosa besar, maka disuruh aku berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menyelamatkan umatku, karena syafaati li ahlil kabair, syafaatku, pertolonganku kepada hamba-hamba yang berdosa besar. Inilah perhatian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya satu ketika Jibril datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan hal keadaan neraka. Siapa-siapa nang tak buatkan neraka wahai Tuhan Jibril, ranai Jibril. Terakhir ya Rasulullah, sampai 3 kali Rasul bertakon, hanya nang terakhir, umatmu ya Rasulullah. Pingsan Rasulullah mendengar umatnya masuk neraka. Itu inilah hati Rasulullah. Rasulullah kada ridho umatnya berada dalam neraka. Rasulullah kada senang umatnya dalam neraka. Inilah perhatian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya sahabat bahari masya Allah kepada Rasulullah, pengorbanannya jiwa, raga, harta untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak apa kita wajah ini
Nang kita sudah hal keadaannya menerima ajarannya Rasulullah. Apa tugas kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Senangkanlah hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Senangkan hati Rasulullah sallallahu dengan cara senantiasa melakukan sunnah-sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya hal keadaannya lahir Rasulullah sangat diharapkan oleh makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala pada iblis laknatullah nang kada mengharapkan akan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di saat detik-detiknya lahirnya Rasulullah bergemuruhlah suara malaikat, ada nang bertasbih, ada nang memuji kepada Allah taala, ada nang beristighfar, ada nang berzikir menyambut daripada kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta beraja fil alam basaran nakal basara. Rasulullah didatangkan ke dunia manusia cuma kada kebanyakannya manusia. Apa istimewanya Rasulullah datang ke dunia? Tidak seperti kebanyakannya manusia. Bidannya gini matan surga, ada matan negara kada. Sudah dalam surga bagaimana Maryam lawan Asia. Maka diperintahkan Allah Ta'ala bidadari yang ada dalam surga untuk mengawal dua orang putri ini, pemimpin di dalam surga ini, turun ke dunia menyambut, menghadiri, menghormati akan kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan babinian nang istimewa, babinian nang istiqomah, babinian nang tawadhu, bidan asyifa mahadiri juga akan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kisahkan Rasulullah ini zatur rahmah nang turun. Kita kisahkan riwayat Rasulullah zat rahmat nang turun. Kita kisahkan para aulia rahmat nang turun. Kisahkan Rasulullah zatur rahmah nang turun pada saat itu. Maka siapapun yang hadir pada tempat tersebut, siapapun yang hadir pada majelis tersebut, di mana aja andaknya iya, maka curahan rahmat Allah, curahan maghfirah Allah pada diri kita berataan. Maka siapa yang hadir saat ini diampuni Allah seluruh dosa-dosanya dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah lahir kada sing darahan. Rasulullah lahir suci karena sidin lahirnya kada rahim di rahim, tetapi parut umat sidin tabalah sebelah kanan, tabuka parut umat sidin, tak angkatlah bayi Nabi kita, keluarlah cahaya pada saat itu. Maka silaulah orang nang saat itu menyaksikan akan lahirnya Rasulullah. Sikung pun kada kau melihat akan diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Rasulullah dikabarkan sudah basunat, sudah betangking pusat, sudah betatak, sudah becalak mata. Kemudian disambut bayi Rasulullah dengan halkanan kain nang hijau. Besaran nakal basar. Ketika zahir Rasulullah di dunia, maka api sambahan orang Majusi langsung pajah. Padahal sudah ratusan tahun api disambah. Berhala di sisi Baitullah kurang lebih 360 berhala nang sanantiasa saben hari diandak sasajen, saben hari diandaki macam-macam makanan diandak di situ nang disembahnya. Di saat Rasulullah lahir senantiasa berhala-berhala tersebut hancur dengan hadirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan, maka membawa berkah bagi seluruh alam semesta. Iblis laknatullah bakut yak senyaring-nyaringnya, celakalah kita, Muhammad telah lahir. Nah, di sini jemaah sekarang dimaukan Allah Subhanahu wa taala. Suwaibah ini adalah khadamnya
Abu Lahab. Abu Lahab ini marina diujud oleh Nabi kita. Mahabarakan, wahai tuan Abu Lahab, ipar pian Siti Aminah, dang sanak pian malahirakan. Ujar Abu Lahab, apa anaknya lalakian kah bebinian kah? Lalakian Abu Lahab langsung gembira siden. Karena pada waktu itu bila anak bebinian ini sedih. Muna anak lalakian diagung-agungkan bahare. Nah itu zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah. Jadi bisa anak bahari bebinian sedih karena dianggap memberi supan keluarga. Bahari zaman jahiliyah bila bebinian tuh nah kada belaki sampai 25 tahun. Nah, apalagi sampai 30 tahun menajak bendera tuh nang kawitan di muka rumah. Apa maksud banyak bendera? Ayo, siapa nah hendak manggauli anak kok? Cuma bercatat ngaran. Ini orang mana? Orang Pihanen. Bercatat ngaran. Berapa ikong nang manggauli? 10 ikong. Digilir ini saben malam sampai betianan. Lahir anaknya di kiau dadukun memeriksa mahirip siapa ini, orang Baruh Jaya kah, orang Sungai Belum kah? Nah, itu orang ini abahnya han ka itu bahari zaman jahiliyah. Makanya bisi anak babinian aib bahari. Lahirlah Nabi kita lalakian langsung gembira. Abu Lahab Suwaibah pada saat itu jadi khadamnya Abu Lahab, langsung dibebasakan daripada gembiranya. Cuma disayang Abu Lahab matinya mati kafir. Walaupun memarina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai saat ini diajab terus-terusan Abu Lahab di alam barzah. Cuma untungnya dengan berkat memuliakan lahirnya Nabi kita, himung lahirnya Nabi kita, katujuh lahirnya Nabi kita, maka hari sanayan itu sidin dapat remisi. Nah, bahkan sidin kawa minum banyu di ibu jari sidin maisap. Cuma pada hari sanayan 6 harinya ripo. Nah 6 harinya ripo. Nah ini gembira aja, apalagi kita Masya Allah tabarakallah saat ini mau menggembirakan hati Rasulullah, menggembirakan hati umatnya Rasulullah. Kita muliakan hal-halnya kelahiran Rasulullah. La yakhruju minad dunya, kada keluar rohnya daripada jasadnya, illa bil iman. Surga mahadangi hampian. Alhamdulillah. Ikhlas berapa habisnya, jangan dipikirkan, diganti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan maghfirah Allah subhanahu wa taala. Nabi kita waktu ditianakan oleh Sidin, Masya Allah tabarakallah, mimpinya bagus. Wa utiyat ummahu fil manam faqila laha innaka qad hamati bi sayyidi alamil khairil bariyah. Nabi Adam sampai Nabi Isa bagiliran mendapati Siti Aminah, memadahkan wae Aminah, anak nang ikam kandung ini sebaik-baik makhluk Allah Ta'ala dan jadi pemimpin segala rasul dan segala nabi. Mata Nabi Adam sampai Nabi Isa, bahkan Jibril berwujud sebagai manusia mendapati kepada Siti Aminah. Makanya Nabi kita ditianakan oleh Sidin hamlan khafifa, ringan, kada kaya orang betianan. Kita kada kawa pang mengindahkan kesebetianan en bebiniannya kala ai ulun dahulu suah disuruh guru coba nukar unai anu sami amo nyiur sabige nyiur nang bakupas ge ngapa aja ku guru kabet di parot di siden 24 jam aja, behira bawa, guring bawa, berjalan bawa, apa aja bah ngalih jako guru. Ihan kam 24 jam hangalih.
Ikam 9 bulan 9 hari ditianakan oleh Umma Ikam. Kada kalau kasah Umma Ikam kayak apa Umma Ikam lawan Ikam. Makanya hal keadaannya dalam Al-Quran diterangkan hamalat ummuhu wahnan ala wahnin, mengandung umanya payah bersangatan payah. Kadang-kadang binjut kehiga parot Umma, kadang-kadang tasungsang luar biasa kalau jasa Umma kita lawan kita, Masya Allah. Makanya kayak apa aja alimnya seseorang, kayak apa aja banyak amal ibadah seseorang, bila Umma abahnya kada ridho, pintu surga tertutup bagi dirinya. Sekali lagi supaya hapok lah. Bagaimana aja alimnya seseorang, bagaimana aja banyak amalnya ibadah seseorang, apabila Umma abahnya kada ridho, maka tertutuplah pintu surga bagi dirinya. Bahari ada orang tulak haji membawa Umma Sidin, tawaf Sidin hambin, sa'i Sidin hambin Umma Sidin, tahallul bapadah lawan Rasulullah. Ya Rasulullah, ulun datang lawan negeri nang jauh, ulun bawa Umma ulun melaksanakan ibadah haji, ulun hambin Sidin waktu tawafnya, ulun bawa Sidin sa'i, ulun hambin juga sampai tahallul. Ya Rasulullah, ulun batakun lapian punah ka jasa Umma ulun lawan ulun. Maka dijawab oleh Rasulullah, wahai seorang pemuda, seandainya engkau datang daripada negeri nang jauh, engkau bawa Umma Ikam melaksanakan ibadah haji 7 kali tawafnya, 7 kali melaksanakan ibadah haji. Tahun dudi bahaji pulang, tahun dudi bahaji pulang, Ikam bawa Umma Ikam, dan selama melaksanakan ibadah haji Ikam bawa Umma Ikam, Ikam gindong Umma Ikam, sa'inya Ikam gindong, satitik banyu susu Umma Ikam kada lunas. Ridallahu fi raidini ihsanan. Kada tasalah kita ziarah ke Jawa, kada tasalah. Kada tasalah kita ziarah kada tu kalampayan, kada tasalah. Kada tasalah kita ziarah lan abah guru sakumpul, kada tasalah. Parek saya kubur kawitan sahabat kah kahadakah. Urang wali kada menerima, amun orang tuha lo kada meijinakan. Kada menyambut, kada menguya benerai. Menguya. Bahari Alqamah, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jihad 4 tahun Rasulullah, beribadah 4 tahun Rasulullah, apa diperintah Rasulullah dilaksanakan. Waktu Sidin bujang dibiniakan oleh Umma Sidin. Mbah dibiniakan orang Arab tuh bila sudah babine mesti rumah balain, kada mau bakar robot lain kita bahare. Bilang kalambu sini begantung, sini begantung, sini begantung, kalambu orang bahare. Oh ya ini kada orang di Arab tuh kada bila babine wajib berpisah antu di Arab. Nah kemudian daripada itu yang mbah babine tadi setahun pangarannya sebulan, setahun, 2 tahun asik lawan bini Sidin. Kenapa umumnya gering? Beilang keluarga, jiran tetangga. Mana anak pian makacil? Kadenda wadah bininya. Kiawakankah anak pian Alqamah, kasihan pian sorongannya tengah malam dini hari penak anak apakah kiawakan aja Sidin. Dikiawakan Alqamah. Dipasanakan Umma Ikam garing Alqamah haina, kasihan soronganannya di rumah bekawaniha ayo haja Alqamah. Ternyata kada datang. Anak bayalangi Umma disalait oleh nang bini kada jadi.
Ada pulang nang bailang ada umasidin mencari mana anak pian Alkamah makacil kadada di mana di rumahnya lawan bininya pasanakan kah pasanakan ha aku kadada malayane di pasanakan pulang ternyata kada datang pulang sampai talu kali kan keluar negaranya sudah ya kelalah talu kali ini negara sudah ngarannya ya kelalah sampai talu kali nah memasanakan kada datang jua Alkamah ada pulang membailang mana anak pian datang kah kahada nah lalu situ si Din asa marasa tahiris asa marasa sakit hati mapurunnya Alkamah ikam ku kitianakan 9 bulan 9 hari ikam ku ganalakan ikam ku modele ikam ku biniakan sampai ikam baharta kaya diurang jua hidup ternyata aku garing na dipasanakan nak ada sing datangan ikam purunnya pang Alkamah sampai orang lain menyalani aku sampai orang lain hal keadaan melayani aku kenapa Alkamah amun kaini Alkamah aku kada ridho lawan ikam tak ucap minto ketika garing Alkamah Mbak Alkamah garing dihabarakan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah sahabat pian garing siapa aja Rasulullah Alkamah langsung Rasulullah mendatangi baya datang Rasulullah kada garing lagi seni sakarat ngarannya langsung Rasulullah talkin zikir la ilaha illallah apa nang terjadi kada kawa Alkamah bocap la ilaha illallah iratnya karas kada kawa bocap la ilaha illallah Alkamah Rasulullah SAW tah mengetahui wahai Abu Bakar Siddiq datangi kuitan Alkamah ini Alkamah walaupun kuat bamal beribadah apa nang kuperintahkan dilaksanakannya tetapi umahnya ini kada ridha lawan ia maka ini terkalang ia masuk ke dalam surga karena kada kaum baca kalimat la ilaha illallah. Abu Bakar Siddiq mendatangi umahnya sampai ke roh umahnya ulun Abu Bakar Siddiq mangkat cilai diperintah Nabi diperintah Rasulullah bahwasanya pian Alkamah garing menyakawa ilangi kada je Siddiq kenapa lalu bapandir mengisahkan ya Abu Bakar Siddiq aku sayang lawan anak itu Alkamah ku gaduh inya ku ganalakan inya ku modali inya ku biniakan inya aku garing kada mendatangi sampai nang lain malayani awi Abu Bakar Siddiq kada datanginya nah jadi aku kada hendak mendatanginya dan aku kada ridha bulik Abu Bakar Siddiq habarakan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian Rasulullah mautus Sayyidina Umar kada mampan jua mautus Sayyidina Utsman kada mampan jua mautus Sayyidina Ali kada mampan jua ulun lakasakan kisahnya melakas bulikan bulik jauh kada mampan jua amun kaini ja Rasulullah wahai para sahabat kita bakar Alkamah hidup-hidup kumpulakan hindayang kurma kita cucul mengumpulkan sahabat hindayang kurma atas perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicucullah nyarak bener nyarak pada kita di negara apinya mana pokoknya nyarak diangkatlah awak Alkamah bayi diangkat datanglah Alkamah ya Rasulullah jangan dicucul anakku hidup-hidup aku ikhlas aku ridho apa kesalahannya aku ikhlas mengandungnya 9 bulan 9 hari menggenalakannya aku ridho ya Rasulullah kada purun aku melihatnya dicucul hidup-hidup mana aku nih sahabat ya Rasul kenapa cucul hidup daripada api neraka ya Rasul makannya kita cucul hidup-hidup aja nyama api neraka dia makan lagi cuma dengan ikhlasnya Alkamah alhamdulillah Alkamah dengan lancarnya mengucap kalimat la ilaha illallah wafat Alkamah husnul khatimah jemaah sekalian mohonlah tak ingatakan tiap-tiap malam Jumat abah dan umat kita yang sudah meninggal dunia mesti datang ke rumah kita umawan abah nang sudah meninggal dunia tiap-tiap malam Jumat itu mananai ke rumah kita tan maghrib sampai ke subuh mananai 2 belah tangan maharapakan minta kirimi pahala bacaan-bacaan
Apabila hal keadaannya si anak kada tahu apa-apa, kada mengira apa, maka berbaliklah tangan tadi mendoakan sesuatu nang kada baik. Jadi malam Jumat tu perlu khususakan ki apa nang kita baca hadiahkan kepada umawan abah kita yang sudah meninggal. Agi nang masih umanan abah masih dia manfaatkan, itu adalah pintu surga kita, itu adalah pintu amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu ridha ini ihsanan. Jamaah sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Han ini perjuangan daripada no umawan abah kita. Ya kalau mengambil daripada sejarahnya Rasulullah, amun Rasulullah ditianakan hamlan habibah lain lawan ummah kita, supaya kita tahu, supaya kita paham kehidupan kita ini tergantung ridha ummah lan ridha abah kita sabarataan. Nah, kekira ingin sini dulu ulun sampaikan, hendak ulun tarosakan penapian mengantukan. Nah, di luar semina tak ungut dan lawasnya guru je bacaan ya kah. Nah, itu ulun pahamai tapi kawal lawas juga, ulun nak bulik juga. Nah, itu jadi nah mudah-mudahan apa nak ulun sampaikan bagi jadi manfaat hagai ulun secara pribadi, dan mudah-mudahan menjadi hikmah untuk kita sabarataan. Mudah-mudahan dengan berkat kita membesarkan daripada kelahiran Rasulullah sana, mudah dapat barokah sabarataan. Mudah-mudahan rumah ini menjadi barokah, keluarga nang kita datangi menjadi barokah, dan kita nang hadir pun menjadi barokah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, rezeki kita dimudahkan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan rezeki kita yang halal dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita tambah ilmu nang manfaat. Mudah-mudahan ditambah ilmu nang manfaat. Dan mudah-mudahan kita seban diistiqamahkan dalam kebaikan. Ditambahi Allah rasa kecintaan kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan mudah-mudahan senantiasa kedua orang tua kita selalu diberikan curahan rahmah, curahan maghfirah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan keluarga kita, anak-anak kita, minantu dan cucu kita sebaratan mudah-mudahan jadi anak saleh dan saleha. Dan mudah-mudahan nang hadir sabarataan jadi curahan rahmat Allah taala, dapat maghfirah Allah taala. Mudah-mudahan kabul segala hajat dunia dan hajat akhirah. Dan mudah-mudahan Allah taala senantiasa menghilangkan sesuatu kesulitan perkara hidup kita di dunia. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menghilangkan penyakit zahir dan batin kita. Dan mudah-mudahan ada jamaah, ada hutang piutang, mudah-mudahan dilunaskan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kalau ada jamaah nang bahajat bisa, mudah-mudahan dimudahkan rezeki anak nang saleh dan saleha. Dan mudah-mudahan bagi ada jamaah nang kadang ada pasangan, mudah-mudahan dijadikan latara pasangan nang baik dunia, berkah dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan senantiasa kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki halal berkah nang luas, khususan bagi abah guru kita, guru mudah-mudahan sini dipanjangkan umur, dimudahkan urusan jin dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan sini senantiasa istiqamah membimbing rohaniah kita untuk menjalan untuk menghadap keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Demikian yang Allah sampaikan. Mudah wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.